iyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, maupay, mabaysay, maadyong buntag, Eastern Visayas. Maaliwalas it sirak ni Mister Sun. Susugad naman hin kamaaliwalas iton aton mga my friend, labi na iton nakatutok yana hit Good Morning Eastern Visayas. Maaliwalas it pamahongpahong, damdamin at isipan. Balita, welcome ngadi hin aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Adi kita hadton pan-Martes nga edisyon, Enero 20. Yes, ini nga programa in ha pagbuburublig, pagtatarambayayo ngan tibuok nga pwersa han PCO, Presidential Communications Office, dinhi naman ha Rehiyon 8, ngan hi kita inuupdan pa han academe. Adton aton mga kapatid han Visayas State University, an DYDC 104.7 FM. Siring ta pa didi ha siyudad han Borongan, nagpapakitang gilas hi Sister Sun. So, naaludnong ini, andam an aton naging kakabisihan. Bisan pa man kita it super okupado, updi kami niyo. Pwede dida hit iyo radyo, hit live streaming, ngan mamanupay pa. Dida hit iyo smartphone, paki-download la han apps nga PBS receiver para kita magkibati-bati, and thanks much. Ngan yana hiton pan-Martes nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas, Enero 20. Siring ta pa ngani, pagkakasurugbong, pagtatarambayayo ngan bug-os nga pwersa han PCO ha Eastern Visayas. So, ada hira Ate Charmaine Perito han DYOJ, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Kuya Jevic Ipis, hiton DYSL, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Sugod. Ngan siyempre, an aton liwat mga kapartner ha PCO, PIA Eastern Samar. University. Yes. Yuska Paypay City Leyte, Philippines. Ada liwat iyo Ate V Gumban. Uy, parang may nasulod nga beautiful. Okay. Ngan, syempre, DYBC 104.7 FM, Mister Clody Gayundan, han Visayas State University. Abdi kami niyo, ha, kay amo nigpapahat nga mga balita, dinhi gud la it niyo mahibabaroan, mahibabatian, mahikikit-an na Good Morning Eastern Visayas. Kon didi ha syudad han Borongan, as in, mas okay, pas all right iton weather. Waray naka-schedule nga power interruption, big check kadton pagtaga water services, pati pa an pagtaga PACIORDEN. So, thanks much, dear God. Ngunit aton uunahon. Uy, waray hini favoritism, ha. Hi Ate Charmaine Perito, kadtuon naton. Anay ngay-an, musta hadton mga bossing han tanan nga mga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko dinhi naman ha Eastern Visayas, ngan syempre po ha ngaran hiton amon SM, Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, ngan an aton super taking nga mga engineers, nga aton ka-partner engineers, Kuya Alquin Baldonido and Kuya Yufim Buna Jr. Kadtuon na naton hi Ate Charmaine Perito, didto naman ha DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ayan, so, good morning, Ate Soc Abria. Damo nga salamat. And good morning liwat sa mga kaupod dida sa Master Control, ngan sa bug-os nga pwersa san RP Borongan sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. Good morning naman kan Kuya Jevic Epis, tikang dida sa Radyo Pilipinas Sugod, ngan good morning sa imo mga kaupod dida sa Master Control ngan sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning liwat sa naton, okay, aton kaupod sa academe, si Miss Micaela Gongora, tikang sa DYDC FM. Yes, good morning, ma'am, and welcome dinhi sa PBS, ano, sini nga aton programa. So, first time kita nga magkakaupod. And good morning liwat sa aton igka-CPCO, tikang naman sa Philippine Information Agency. Good morning, Ma'am B Gumban. Ayan, so good morning sa aton mga kaupod yana nga aga. So, update anay san kamutangan san panahon dinhi sa Calbayog. Okay, so, maupay man didi amon panahon dinhi, Ate Soc, Kuya Jevic, Miss V, Miss Micaela, no? Amon temperatura sa 25 degrees Celsius, feels like 29 degrees. Pinakahamubo sa 22 degrees, pinakahitaas sa 30 degree Celsius. Okay, so waray kami expected nga pag-uran magkulop, ano? Pero of course, diri gihapon kita magtagya kon pwede magdara kita sa naton proteksyon, ano, kontra san uran, no? Pagdara kita sin payong since rain or shine man ini, ano? Okay, update naman san pagtaga tubig, Calbayog Water Company Incorporated. So, good news sa mga concessionaires, waray service advisory nga ginpalusad hiunong san pagkaluya o pagkawara san abid san tubig sa aton mga gripo. Update san pagtaga kuryente sa Meralco 1, usa pa nga good news, duro-diretso an serbisyo san pagtaga kuryente. Waray kita expected nga advisory, ano, yana nga semana. And usa pa nga good news, kun diin an sa Meralco 1, manilampuson nga na-energize, ano, pag-energize san 20 nga beneficiary households sa Barangay Victory dinhi sa Calbayog. So, usa na naman ini nga manilampuson nga milestones sa misyon san sa Meralco 1, ano, nga makapag-provide sin safe, reliable, ngan sustainable nga elektrisidad sa mga komunidad nga ira ginseserbihan. Ngan usa pa nga update, okay, so yana ini adlaw Martes, Enero 20, tikang 8 a.m. kutob alas 5 niyan nga kulop. So, an City Health Office papangunahan an pagbuhat Yakap consultation dinhi sa syudad. So, sa mga karuyag magpa-check up, ano, san libre, aton mga siguro nahahadlok magpa-check up, diri nagpapa-check up kasi siton nga mga kabaraydan, ano. So, pwede kita mag-avail sini nga yakap consultation, libre po ini, waray babaydan. And para sa mga makakadto, ano, sini nga programa yana ini adlaw Martes, alangan la kita pagdara san aton valid ID kon karuyag niyo magpakonsulta para maproseso ini nga konsultasyon. And alangan gihapon, ano, sa mga namamati, nagsusubaybay san aton programa, nakakabati sining anunsyo, pwede niyo ig-share or igpahibaro sa iyo mga hirigpid para mas damo pa an maka-avail, ano, sini nga serbisyo, makakarawat libre nga konsultasyon. Again, yana ini adlaw Martes, Enero 20, tikang yana aga, 8 a.m., kutob niyan kulop 5 p.m., didto sa Joggers, sa covered court san Barangay East Awang. Okay, para naman sa mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, probinsya san Samar naka-record pinakahitaas nga inflation rate sa bug-os nga Eastern Visayas sadton bulan Disyembre sa naglabay tuig 2025. Ngan LGU Paranas nagpadangat serbisyo diretso sa 52 nga pamilya sa Barangay Santo Niño. Ini aton nagdedetalye sa aton pagbalik sa second part sa aton programa, Good Morning Eastern Visayas. And anay, before kita malimot, ano, sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Navilon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvas, ngan kaupod naton sa master control, si Engineer Joven Cardenas, ngan aton OJT, tikang sa Calbayog City National High School, Roxanne Ramirez. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 7 minutos na nakalabay alas 8. Madiin man kamo mga dapit hit world, good morning, good evening, good noon, maadyo, maupay, mabaysay nga morning, nga gabii, ug hapon. Ha, good morning, Eastern Visayas. Salamat, ka-RP Charmaine Perito. Kadtuon naman naton hi Kuya Javic Ipe san DYSL, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Sugod. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghan kaayo salamat, Ate Sok, ug ato mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, kang Charmaine, ug sa ato mga kaubanan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, maadyo nga buntag, maupay nga aga. Ug sa ato nga kauban usab diha sa Philippine Information Agency, ka Ma'am V Gumban. Ma'am, maadyong buntag. Kumusta, kumusta? Ug sa VSU DYDC FM kang Mikay. Maadyong buntag, Mikay. Ug sa kinatibukan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, labi na dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, maadyong buntag. And update sa panahon, so far so good. Same gyud sa lungsod sa Sugod. Pagkanindot sa kabuntagon dinhi sa lungsod sa Sugod ug sa dakong bahin sa lalawigan sa Southern Leyte karong adlaw nga Martes, labi na kay karon usab ang ikaduhang adlaw sa Regional Schools Press Conference nga gipahigayon gyud dinhi sa lungsod sa Sugod. So hopefully magpadayon kini nga nindot nga panahon, labi na kay taas-taas pa gyud ang adlaw, no? And daghan pa mga kalihukan dinhi sa lungsod sa Sugod nga kabahin sa kining kabahin sa RSPC karon nga tuig. Ari sa ta sa update sa kuryente, ang Southern Leyte Electric Cooperative Consuleco nagpahinumdom sa mga miyembro konsumidor tag-iya sa nasong electric cooperative nga nagipagsaka, no, sa presyo sa kuryente kon itandi sa nakalabay nga buwan sa Disyembre. Kay Ate Sok og sa atong mga kaubanan, dihay pipila ka mga katawhan nga nagreklamo, nag-post sa social media nga ano daw ingana kadako ang ila nga bill sa kuryente karong buwan sa Enero. So giklaro naman sa taga Suleco nga tungod kana kay niadto nakalabay nga semana, nagpagawas sila og advisory nga aduna gipagsaka sa presyo sa kuryente gikan sa 14 pesos and 59 centavos, ning-abot na kana sa 16 pesos point 73 centavos. Taas-taas gyud, Ate Sok, ang pagsaka kon itandi sa buwan sa Disyembre. So, giklaro pod sa Suleco nga ang kini nga pagsaka is wala man pud sila mahimo niana, kay dili man pud na mosulod sa ilang panul-anan, kun dili gumikan kana sa nagkalain nga mga rason nga wala gyoy labot ang naasoy nga buhatan. Pero mao lagi na ang uban pud ato mga konsumidor, naa pud sila pagkumpara sa uban nga mga electric cooperative nga mas taas gyud ang nahitabo karong buwan sa Enero sa SOLECO, kun itandi sa LECO 5, sa uban pa diha nga mga electric cooperative. So, usa kana gyud sa gipahimangno sa SOLECO nga ang pagsaka or kini nga pagtaas sa ato nga bayran or bill sa kuryente gumikan kana kay nagpagawas man sila og advisory lagi nga naa, adunay pagsaka usab sa mga bayranan, labi na kining government charges o power cost nga naglangkob sa generation charge o transmission charge. Mao kana ang reason ngano adunay gipagsaka sa kuryente. So, mao na ato nga ila pud nga pahinumdom, Ate Sok, ug sa ato mga kaubanan, yes, nga kinahanglan magtipid kita sa paggamit sa kuryente. Kun di nato gamiton. Yes, Ate Sok? Yes, ka-RP Jivic, nag-guest kakulop didi adto naton mga kapatid han Esamelco, murag mag-andam na la daman kami didi. Kay bangin hira mag-abiso daman hin pag-increase hit amon taripa didi hiton kuryente. So, tipid-tipid. Correct. O, tipid-tipid kita karon nga panahona, labi na kay unang buwan pa sa tuig, no? Unya mao na ni ato na masinati kining pagsaka sa presyo sa ato gyud nga kuryente. So hopefully sa umaabot nga mga buwan, adunay changes, muubos unta kay murag dako gyud ning epekto sa ato nga budget, labi na sa ato nga mga kaigsuonan. Samtang sa lain pang update dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, ari sa ta sa pinasubay lagi niining nagpadayon nga Regional Schools Press Conference, ang mga tungaan nga apektado, partikular kining lungsod sa Libagon or district sa Libagon, Sogod, Bontoc, and naa pay mga eskwelahan sa lungsod sa Tomas Oppus. Kasamtangan karon nagpahigayon sa kini nga online nga pamaagi, no, sa pag-eskwela karon nga week or sa ila nga klase, naa poy gihimo is modular distance learning, gumikan lagi kay gigamit man ang ila nga mga classroom is temporary nga gipuy-an sa ato nga mga delegates gikan sa lain nga mga schools division sa ato nga rehiyon sa ila nga pagsalmot sa Regional Schools Press Conference karon nga tuig. So, dili pasabot ha nga walay klase, naa gihap klase, pero wala lang sila sa tunghaan. So, matod pa sa taga DepEd, ila kana gihimo para dili maapektuhan ang pag-eskwela sa mga kabataan. And para diay karon nga adlaw, gipasabot sa Department of Education Regional Office nga ang ilang mga activity para karong adlaw is magasugod na ang group contest ug ang individual nga mga contest sa naasoy nga RSPC. And ubay-ubay ang mga venue, no, nga adto paghimuon ang naasoy nga mga, ang nagkalain nga mga kompetisyon. Gani moabot sila sa lungsod sa Libagon, adunay venue didto, naa dinhi sa Sogod. And kagahapon diay nagmalampuson ang opening program nga gipahigayon dinhi sa hawanan sa Southern Leyte State University. And pagkabongga gyud, daghan nakasaksi nga bongga ang naasoy nga opening sa naasoy nga kompetisyon or Regional Schools Press Conference karon nga tuig. And ato nga iampo nga magmalampuson, walay mga problema kini nga panahon, magpadayon ta nga anindot hangtod karon nga Biyernes atol sa awarding. Yes, and last year, ka-RP Jivic, didi ha amon, an syudad han Borongan, an Borongan City Schools Division, an syudad adto nag-host hadton RSPC, ngan tigtoy, sobra at hingka mauuran. Sugad liwat iton, bonggang-bongga naman adto an opening, an closing, an tibuok nga aktibidad nga nagin successful adto bisan kon nagpupupudos, ka-RP Jivic. And kagab-i di, Ate Sok, is nagmalampuson usab ang kining welcome night nga gi-sponsoran sa LGU Sogod. And gikalipay gyud sa tanan nga mga officials sa DepEd, regional office, sa kanilang mga division, og sa ato mga coach, mga teachers pod nga nisalmot, no, sa naasoy nga kalihukan. And hopefully, maayo unta ang kahimtang sa ato nga mga student journalists sa nagkalain nga mga tunghaan diin sila nakatemporary nagapuyo. And wala untay mga problema. Og welcome gyud sila tanan dinhi sa lungsod sa Sogod og sa tibuok lalawigan sa Southern Leyte. Okay, sa atong oras nga alas 8:14 sa buntag, Ani ana ang pipila ka mga balita or headline nga naandam sa ato nga mga kaubanan. Southern Leyte Governor nagpahigayon og courtesy visit sa DENR Regional Office 8. Usa ka sunog na-record sa lungsod sa Saint Bernard. Panagtambayayong sa LGU Hinunangan ug kapulisan sa pagsiguro sa kaluwasan sa publiko, mas gipalig-on og mga sidecar, putput ug rakal driver sa lungsod sa Hilongos, Leyte, misalmot sa usa ka seminar kabahin sa balaod trapiko. So, adi ang detalye sa mga balita nga naandam sa tibuok pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, sugod karong adlaw nga Martes. And sa ngalan sa mga station manager, Sir Dindo Alaras, sa atong kauban sa pikas lawak sa Master Control, Kuya Noel Palugod, ang atong mga OJT gikan sa SLSU, Southern Leyte State University, o gikan usab sa Sugod National High School, kini ang inyong makauban, Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, ka-RP Jevic Epis, hiton Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod. Yana aton kakadtuon an aton my friend, ka-PCO han PI Eastern Samar, hi Ate V Gumban. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga, ano, Ma'am Sok. Thank you. Good morning. Happy 2026. Happy 2026. Kamusta diyan? Eto, mga beauties. Uy, maupay ngay-an ka may natundan sa among the beauties. Kuya Jevic. Yes. A thorn, no, among the roses now. Yes. So, maayo buntag dida, ano, kan Sir Jevic, ha RP Sugod, dida liwat kan Miss Charmaine, ha DYOG Calbayog. And of course, an aton partner ha academe, hi Miss Micaela dida ha DYDC, ngan iyo mga kaupod, mga tech team and the production team dida ha tagsa-tagsa nga stations, ano. Dugang lang update, ano, tikang dinhi ha Borongan City. Additional information lang, ano, kay kanina naipahamtang naman ni Ma'am Sok an weather dinhi, among others. Additional update lang, tikang ha provincial government, ano, para hiton ira Bulig para Estudyante na scholarship. So, usa la ini hiya ha mga damo la nga mga scholarship programs han provincial government. So, ira gin-a-announce nga nakarawat na hira hin application, ano, for the second semester of school year 2025 to 2026. So, pag-prepare la, ano, an requirements, an mga interested mag-apply nga mga college students, for all levels ini hiya. So, certificate of indigency, certificate of grades, registration form, school ID, certificate of non-scholar, ngan BPE form, ngan 2x2 ID picture. So, an BPE form, makukuha ini hiya ha mga satellite offices, ano, han PGO. Isusumiter niyo an iyo mga complete requirements liwat, didto liwat hiton mga satellite offices han provincial government. So, limited la ini nga slot. So, apply-apply na kita para hiton aton Bulig para Estudyante scholarship han provincial government, ano. So, ayun lang po muna, ano, and ako ngay-an, ano, before makalimutan, ako si V Tolentino Gumban, han PIA Eastern Samar, ha ngaran ni Sir Rayan Arento, RD, Regional Director han PIA Eastern Visayas. Aada yan, hiya yana ha Sugod, Sir Jevic. Aada ha Sugod hi Sir Rayan, ano, and the rest of our staff, ano, sira Ma'am Alet. Sa regards na lang pag nakita mo, sir. Yes po, ma'am. Okay, so, an aton oras, 30 minutos an nakalabay hiton alas 8 hiton kulop, and para hiton amon headlines, mga impormasyon, balita nga nahikay han PIA Eastern Samar, dinhi ha probinsya hiton Sinirangan Samar. Kasalang Bayan, pagbubuhaton ha bungto hiton San Julian yana nga Pebrero. Darmo Hernani, ginparig-on an katungod han mga parag-uma pinaagi hin leasehold contract. Ngan sinirang an Samar padayon nga alerto, agrikultura ngan seguridad, prayoridad kahuman han Bagyong Ada. So, dugang nga mga detalye about this headline sa second half iton aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Back to you, Ma'am Sok. Damo nga salamat ka-PCO Ate V Gumban hiton PIA Eastern Samar. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ato naman kakadtuon. Uy, sorry ha, baying. Hi Miss Micaela Gongora hiton DYDC 104.7 hiton FM, hiton VSU. Aton ka-partner ha academe. Welcome ngadi naton. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghan kayong salamat, Ma'am Sok, and good morning, Eastern Visayas, mayong buntag. Visayas State University, mayong buntag, Baybay City, Leyte. Mayong buntag sa tanang nagpaminaw nato karon sa atong radio man o sa atong Facebook Live. Ingon man sa atong mga Waray-Waray na listeners liwat, maupay na aga. And of course, diha sa atong RP Borongan, Calbayog, and Sogod, as well as the Philippine Information Agency, Eastern Visayas. Sa makausa pa, good morning sa atong nagpaminaw karon. Daghan kayong salamat sa pagsubaybay ning atong tulumanon matag alas 8 kutob alas 9 ang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora ang maghatod kaninyo sa mga balita, updates ug serbisyo publiko dinhi sa dakbayan sa Baybay karong adlawa, Enero 20, tuig 2026. Takna, mga higala, 21 minutos nang milabay human ang alas 8 sa kabuntagon. Ug alang sa atong mga pasiunang impormasyon, alang sa update sa atong panahon, though kasamtangan nakasinati gyud kita, no, og init nga panahon, nagpakita gyud ang atong haring adlaw. Apan base sa forecast, no, weather forecast na karong adlaw, mga higala, adunay posible nga pag-ulan, rain showers, maybe later today. Bisan tuod adunay ubang lugar nga nakasinati na og panahon nga hayag o sunny breaks karong buntagan, no, sama dinhi sa dakbayan sa Baybay. And sa ubang oras sa adlaw, posibleng makita ang pagsidlak sa adlaw o pagkahayag sa kalangitan, depende sa lokal nga kondisyon. Apan mao lagi kinahanglan gihapon ta, no, nga dapat alerto, andam, magdala gyud ta gihapon og proteksyon sa ulan, no, kay adunay posibilidad sa pag-ulan later this afternoon siguro, unsa baka, mga higala, apan dili tanan lugar pareho ang kondisyon sa panahon, no. Dapat lamang gihapon ta nga andam pirme. Sa laing bahin, mga higala, sa health update, adunay pagabuhaton nga bloodletting activity karong tuiga 2026, sa adlaw Miyerkules, that is January 21, Enero 21, didto sa may ground floor sa New Baybay City Hall. Giawhag ang tanan nga moapil, katong qualified, no, ang interesado nga moapil sa maong kalihukan nga nagtumong sa pagtabang sa mga nanginahanglan og dugo ug sa pagpaligon sa boluntaryong pag-alagad sa komunidad. Busa, mga higala, giabi-abi ang publiko nga motambong o makigbahin sa maong bloodletting activity karong Enero 21, tuig 2026 sa ground floor, New Baybay City Hall. Sa atong water update naman, walay gipagawas nga abiso or any interruption, no, sa atong tubig sa Baybay City Water District. So, walay gipagawas nga any advisories. Apan sa kuryente, mga higala, mao lagi, no, nagpagawas di pa lang dugay ang atong LEOCO 4 og impormasyon sa pagsaka sa Enero ang electric bill, mga higala. Tungod kini kay walay igo nga supply o ubos ang supply ug taas ang demand sa kuryente, transmission line congestion, outage ug maintenance sa mga power plants, taas nga konsumo sa kuryente sa kuan, no, during the Christmas season. Busa nagpagawas, mga higala, og advisory nga dunay pagtaas sa presyo sa atong kuryente nga nagkantidad og 1.9117 per kilowatt hour karong bulan sa Enero. So, from 13.2484 per kilowatt hour sa bulan sa Disyembre, mahimo na siya, mga higala, nga 15.1601 per kilowatt hour karong bulan sa Enero. Busa magtipid-tipid gyud ta, mga higala, no? Palungon gyud ang sugaon sa panadihang mga appliances kung dili kon wala na nato gigamit. Aron na malikayan ang dako nga bayronon, no, kay pagsugod pa lamang sa tuig 2026. Sa laing bahin, alang sa update sa kalinaw ug kahusay, oo, adunay Oplan Bandillo Road Safety Tips sa nagipagawas ang atong Baybay City Police Station, mga higala, tungod kay adunay mga insidente sa aksidente nga nahitabo dinhi sa atong dakbayan, no? So, nagpahigayon ang mga personahe sa Baybay City Police Station ubos sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Dexter Idilio sa kining Oplan Bandillo niadto nga Enero 19, didto sa Zone 30, adlaw nga Lunes kagahapon kana, mga higala, didto sa Zone 30, Baybay City, aron pahinumduman ug edukahon ang mga motorista ug mga miyembro sa Drivers Association bahin sa road safety ug paglikay sa vehicular accidents. Ang inisyatiba nag-awhag sa disiplina, kahinam ug responsableng pagmaneho alang sa mas luwas nga Baybay City. So, dapat gud, mga higala, mag-amping nga maminaw sa usa pa nang gipagawas nga tips coming from the authorities or sa atong Baybay City Police Station. Ug alang sa update sa atong matahom nga campus, Visayas State University, mga higala, kabahin ining VSU College Admission Test 2026 online applications as of January 17, aduna nay approved nga application kabahin ining CAT or College Admission Test, 8,185 na, mga higala. 8,185 ang approved, ang reverted, meaning adunay applicants nga need og corrections ang ilang mga dokumento nga gisubmit or nagkulang ba kaha ang ilang submitted applications, busa reverted ang ilahang applications ug anaa niabot, mga higala, og 2,469. Og ang unsubmitted, meaning to say, unsubmitted applications, ang mga aplikante nag-filled out sa application, online application form apan wala nagasumite sa ilang mga dokumento. So, kana, mga higala, nikabat og 7,258. Mga higala, angayong masayran nga 14 days na lang ang nahimilin before the application closes. So, kadto mga application nga adunay nga nabalik or wala makasumite og mga dokumento, mamahimong hikayon na mo-contact sa atong Visayas State University Admissions Office aron na ma-consider ang inyong application, no, kung ugali interesado man mo nga mosulod dinhi sa Visayas State University. Akong balikon, 14 days na lang before application closes. Og yes, og karon, ania na ang mga ulohan sa balita nga nakalap karong adlaw, Enero 20. Mga estudyante sa Silliman University mibisita sa VSU Field Root Crops alang sa hands-on nga pagkat-on. Sa lain pang balita, VSU gisugdan ang 2026 pinaagi sa panumpa sa mga opisyal ug unang flag raising ceremony. Keep tuning in alang sa dugang pa nga mga detalye ning mga balita ug sa uban pang balita ning atong rehiyon human sa pipila ka mga pahinumdom ning atong sibiyahanan. Over to you, Ma'am Sok. Daghang salamat, damo nga salamat, Miss Micaela Gongora. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Samtang didi ha amon ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, adi adton patikim an mga balita nga amon igsi-share. Unina hiton ikaduha nga paypay hiton Good Morning Eastern Visayas, isu andam na para han pagbalik han face-to-face classes sa Enero 26. Samtang 2.7 bilyones de pesos nga pondo para han Tulong-Dunong programa igin-alokar han gobyerno para han mga kablas nga estudyante ha kolehiyo, base kan Congressman Gonzales. Sa natad hiton pagnegosyo, business permit renewal nga waray penalidad ha syudad han Borongan ginpahiluag ngada hiton Enero 23. Ha natad hiton panlawas HIV AIDS Awareness and Prevention Campaign ginbuhat han Borongan CHO ha Saint Mary's College. Atangi adton katukiban han nasabi nga mga balita ngan han mga balita nga nahikay han tibuok nga pwersa han PCO ngan han aton mga kapartner ha academe han Visayas State University. Unina hiton ikaduha nga paypay han Good Morning Eastern Visayas. So stay with us, dida la kamo para kamo diri maligbukan han nasabi nga mga balita nga dinhi la niyo makikit-an, mahibabatian ha Good Morning Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, takna. 31 minutos na nakalabay alas 8. Diri naton paglanganon, aton susugdan, titikangan an pagpapadangat han mga balita. Good morning, Eastern Visayas. Kadtuon ta an aton mga ka-RP ha Calbayog, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog, iyo Ate Charmaine Perito. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Sa Cabrera, aton oras, 32 minutos na an naglabay sa alas 8 san aga, ngan para san syahan san mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog. Probinsya san Samar, naka-record pinakahitaas nga inflation rate sa bug-os nga Eastern Visayas sadton December 2025. Pamatian ta an detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas Report. Nanguna an probinsya san Samar sa may pinakahitaas nga inflation rate sa bug-os nga Eastern Visayas sadton Disyembre 2025 nga umabot sa 2.7% basar sa datos san Philippine Statistics Authority o PSA Eastern Visayas. Mas hitaas ini kompara sa panrehiyon nga inflation rate nga 1.4% nga naghitaas matikang sa 0.6% sadton bulan san Nobyembre. Apisar sini, nagpapabilin nga mas hamubo gihapon an regional inflation kompara sa 1.8% national inflation rate. Basar sa PSA, an paghitaas san inflation sa rehiyon nga nakaapekto liwat sa Samar in primera nga durot san paghitaas san presyo san pagkaon ngan irimnon nga matikang sa negative 0.3% in sumaka sa 1.4%. Naghitaas liwat an inflation sa pabalay, tubig, kuryente, gas ngan iba pa nga fuel nga umabot sa 1.2%. Samtang nanguna an Samar, Eastern Samar naman an nakag-record san pinakahamubo nga inflation rate sa 0.2%. An Tacloban inadton sa 2%, samtang an Northern Samar in may-ada la san 0.5% inflation rate. Padayon naman nga ginmomonitor san PSA an kiwas san presyo san mga primera nga paraliton agod matudlok an epekto sini sa pangabuhian san mga molupyo. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Southern Leyte Governor nag-courtesy visit sa buhatan sa DENR. Para sa detalye an report ni Miss Dalia Orit Atuil. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Nagpahigayon og courtesy visit ang gobernador sa Southern Leyte nga si Governor Damian Mercado ngadto sa Regional Office sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR sa Tacloban City, isip kabahin sa paningkamot sa lalawigan sa pagpalig-on sa panaghiusa ug koordinasyon tali sa probinsya ug sa nasudnong ahensya. Atol sa maong pagbisita, personal nga nakighinabi ang gobernador kan DENR Regional Executive Director Arturo Salazar. Sumala sa gobernador, ang courtesy visit usa ka higayon alang sa consultation ug paghisgot sa mga programa ug proyekto nga mahimong ipatuman sa Southern Leyte. Gipasiugda sa panagtigom ang mga inisyatiba nga nagtumong sa pagpaayo ug pagpanalipod sa kalikupan, malong-tarong pagdumala sa natural resources ug pagpauswag sa panginabuhian sa katawhan sa lalawigan. Gihisgutan usab ang posibleng kolaborasyon tali sa provincial government ug DENR aron mas epektibo nga maipatuman ang mga programa sa Southern Leyte. Balita gikan sa probinsyal nga kagamhanan sa Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Orit Atuel, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Kasalang Bayan pagbubuhaton ha bungto hiton San Julian yana nga Pebrero. Adi an akon balita. Iginpapadayon han lokal nga gobyerno han San Julian an kada tuig nga Kasalang Bayan, yana nga tipaarabot nga bulan han Pebrero, tuig 2026, nga pangungunahan han Office of the Municipal Civil Registrar han bungto. Katuyoanan han programa an paghatag hin libre nga civil wedding para ha mga magtiayon nga karuyag na magpakasal. An Kasalang Bayan in pagbubuhaton ha Pebrero 14, alas 8 han aga ha Municipal Covered Court. Magkakamay-ada anay hin pre-marriage orientation ha Pebrero 12 ha RHU Building. Bukas ini para ha mga residente han San Julian nga naedad 18 pahitaas, nga nagtitig-ob na hin 5 ka tuig o sobra. Kinahanglan la magsumite hin photocopy han ira PSA o LCR birth certificate ngan sedula. Ginpahinumdom han local civil registrar nga 100 slots la an abrido ngan first come, first serve an pagkarawat han aplikasyon. An opisina han LCR in makarawat hin requirements tubtob Pebrero 11. Ini nga programa kabahin han paningkamot han LGU nga parig-unon an pamilya komo pundasyon han komunidad. Tikang ha PIA Eastern Samar, V. Tolentino Gumban, nagbabalita. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, kadtuon naton an aton mga kapatid, Academe, ada hi Ate Mikay Gongora. Yes, samtang alang sa mga balita nga nakalap karong adlaw dinhi sa VSU DYDC FM, mga estudyante sa Silliman University mibisita sa VSU Phil Root Crops alang sa hands-on nga pagkat-on. Ani ang detalye sa maong balita. Nagtapok sayo sa kabuntagon kagahapon nga adlaw ang mga faculty ug kawani sa Visayas State University kon VSU aron masaksihan ang panumpa sa mga bag-ong gipili ug gi-redesignate nga mga opisyal sa VSU main campus kauban ang mga chancellor ug director sa mga VITA campuses. Ang kalihukan usab nagtimaan sa unang flag raising ceremony sa unibersidad alang sa tuig 2026, nga nagsimbolo sa bag-ong pagsugod ug lig-on nga paningkamot sa pag-alagad ug liderato. Sa maong kalihukan, mipadayag og mensahe ang presidente sa VSU nga si Dr. Prose Ivy Yepes, nga nagdasig sa tibuok komunidad sa unibersidad nga magpadayon sa panaghiusa, integridad ug dedikasyon sa pagpatuman sa mandato sa VSU. Gihatagan og gibug-aton sa presidente ang kahinungdanon sa kolektibong paningkamot sa pagpalambo sa kalidad nga edukasyon, panukiduki ug serbisyong pangkomunidad. Uban ang usa ka hinuusang tumong, ang komunidad sa VSU nagtan-aw sa unahan nga puno sa paglaom ug determinasyon padulong sa kahusayan ug mas halapad nga epekto sa serbisyo publiko. Gikan sa VSU DYDC FM, Glodic Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Yes, mga higala, nabaliktad, no? Dili kato mao ang detalye sa naasoy ganiha nga headline. Mao kato ang balita sa VSU nga diin gisugdan ang tuig 2026 pinaagi sa panumpa sa mga opisyal ug unang flag raising ceremony. So, duna na gamay nga technical nga sayop. So, mga higala, ako ibalik diha sa atong main host, Ma'am Sok. Okay, daghang salamat, Mikay Gongoria. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, adi na aton mga balita nga nahikan DYES Radyo Pilipinas, Borongan. ISSU, andam na para han pagbalik han face-to-face classes sa Enero 26. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Dayon an pagbabalik han face-to-face classes ha ngatanan nga campuses han Eastern Samar State University, ESSU, ha tiarabot nga Enero 26, Lunes nga adlaw. Sumala kan Dr. Vicente Agda Jr., Vice President for Academic Affairs, an desisyon ginbuhat han Board of Regents ha ira special board meeting dida han Enero 14 ha ESSU Main Campus sa Borongan. Dida han nasabi nga meeting, iginpresentar han Special Task Force an findings han inspeksyon han structural integrity han mga building ha ngatanan nga ESSU campuses. Antes han meeting, nagdumara hin ocular inspection ha ESSU Main Campus si Commissioner ngan Chairman han ESSU Board of Regents nga hi Commissioner Desiderio Apag III, kaupod an Special Task Force CHED Regional Director Dr. Maximo Aljibe, ngan engineers tikang ha CHED ngan DPWH. Lakip han gin-inspeksyon an mga building han ESSU campuses ha Balangiga, Guiuan, Salcedo ug Maydolong. Gintudlok nga diri na safe an upat nga building sa ESSU Main Campus, an College of Science, College of Education, College of Engineering, ngan CBMA Building. Ini nga mga buildings grabe an kadaot tikang han linog ngan diri na talwas nga gamiton. Basi ma-accommodate an ngatanan nga estudyante, mag-iimplementar an ESSU hin double session shifting. First session, alas 6 han aga tubtob alas 6 han udto, ngan second session, alas 12 ha udto tubtob alas 6 sa kulop. Gagamiton an Canuptan Hall, Students Pavilion, ngan an second floor han main library para ha mga klase. Diri maapektuhan an College of Law ngan Graduate School kay weekend la an ira schedules. Samtang temporaryo nga sarado an ladies dormitory ha ESSU Main tungod ha kadaot ha second floor. Gin-aghat an mga estudyante nga mangita anay hin boarding houses ha gawas han campus. Sumala kan Dr. Agda, ha iba nga campuses nga diri kinahanglan an double shift, magpapadayon la an ira unob nga schedules. An double session shifting, indak an posibilidad nga igpatuman ha ESSU Guiuan Campus tungod han kadaot han pira nga buildings ngan dara han kadamo han estudyante didto. An total population han ESSU ha bug-os nga probinsya sobra 24,000. Ha ESSU Main Campus may-ada haros 12,000 nga estudyante, samtang ha ESSU Guiuan Campus may-ada sobra 5,000. Sumala kan Day Unicart, miyembro han Technical Working Group para han Doctor of Medicine Program han ESSU, pinaagi han giya han University President nga hi Dr. Andres Pagatpatan Jr., na-finalize na an pan-aga ngan pankulop nga schedules. Ginsiguro han pamunuan han ESSU nga padayon an pan-repair ngan preparasyon han classrooms basi andam na para han Lunes nga pagbalik han face-to-face classes. Nakipag-istorya na liwat hi Dr. Agda ha TODA basi masiguro nga may-ada mga tricycle nga magbibiyahe sugad kaaga para ha mga estudyante ngan faculty. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Balik dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, LGU Paranas nagpadangat serbisyo diretso sa 52 nga pamilya sa Barangay Santo Niño. Pamatian ta an detalye sa akon report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. 52 nga pamilya sa Barangay Santo Niño sa Paranas, Samar an benepisyaryo san ginbuhat nga Adlaw han Barangay Serbisyo Diretso ha Tawo, kun diin gindara mismo san LGU sa komunidad an mga serbisyo. Lakip dinhi an libre nga konsultasyon medikal ug bulong tikang sa Rural Health Unit san Paranas, kaupod an mga health advocacy activities. Ginbuhat liwat an Solid Waste Management Program san LGU, kun diin highlight an Exchange Your Eco Bricks Program. Komo suporta sa selebrasyon san pista san barangay, nagdistribuir liwat an LGU san food packages sa ngatanan nga 52 nga pamilya. Ginparig-on liwat an suporta sa edukasyon pinaagi san Lakbay Pabasa Program nga ginpangunahan san mga teachers san DLE. Nagdistribuir liwat backpacks, school supplies, libre nga tsinelas, ug nagbuhat feeding program para sa mga bata. Samtang nagbuhat naman information drives bahin sa seguridad, pasiorden, ug disaster preparedness an MDRRMO, PNP, ug AFP komo parte san pagparig-on san kinaadman ug kaandaman san komunidad. Ginpapakita san aktibidad an padayon nga paningkamot san LGU Paranas nga maipadangat an mga serbisyo nga makatawo ug nabaton sa panginahanglan san kada pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Panagtambayayong sa LGU Hinunangan Southern Leyte ug kapulisan sa pagsiguro sa kaluwasan sa publiko mas palig-unon. Para sa detalye an report ni Aljon Malot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Gipirmahan sa kapulisan ug sa lokal nga panggamhanan sa Hinunangan Southern Leyte ang Memorandum of Agreement kon MOA alang sa Oplan JCAPS kon Joint Community Action for Preparedness and Safety. Nanguna sa pagpirma sa naasoy nga kasabutan sila OIC Police Major Ryan Gil Merquita sa Hinunangan Municipal Police Station, Force Commander Police Lieutenant Colonel Julius Clark Presco Macariola IV sa Second Southern Leyte Provincial Mobile Force Company ug si Municipal Mayor MR Joseph Tocmo sa Hinunangan. Nasaran nga lakip sa gimando sa MOA ang pagtukod sa JCAPS Committee nga magsilbi nga central coordinating body alang sa tanan nga mga kalihukan nga may kalabutan sa public safety, disaster preparedness, community engagement ug proactive development initiative sulod sa lungsod. Balita gikan sa lungsod sa Hinunangan para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Balik nga diha Eastern Samar, Darmo Hernani, ginparig-on an katungod han mga parag-uma pinaagi hin leasehold contract. Adi an akon balita. Ginparig-on han Department of Agrarian Reform Municipal Office o DARMO han Hernani an katungod han mga parag-uma katapos malampuson nga gindumara an pagpirma han agricultural leasehold contract para ha usa nga agricultural land nga nahimumutang ha Barangay Nagaha, Hernani, Eastern Samar. Tuyo han aktibidad an pagsiguro nga may-ada security of tenure an mga tenant, ngan pagsiguro nga an mga leasehold arrangements inasunod han mga balaod ngan polisiya han agrarian reform. Durante han aktibidad, ginpasabot hin maupay an mga kondisyon ngan kasabutan ha kontrata ngadto ha tag-iya han tuna ngan tenant agricultural lessee, agod masiguro an ira bug-os nga pagsabot ngan pag-uyon. Ginkwenta gihapon an produksyon han tuna kada cropping year, basi mahibaroan an husto nga kantidad han lease rental. Katapos han oryentasyon, pormal nga ginpirmahan an kontrata nga ginsaksihan ngan ginberipikar han mga opisyales han DARMO. Pinaagi hini nga inisyatibo, gintatagan importansya an DAR Hernani, an katungod han mga tenant, sugad man han agricultural lessees, kabahin han padayon nga katuyoanan han departamento nga proteheran an mga parag-uma ngan igpasarang an social justice ha kabaryuhan. Tikang ha PIA Eastern Samar, V. Tolentino Gumpan, nagbabalita. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, sa lain pang balita, mga estudyante sa Silliman University mibisita sa VSU Field Root Crops alang sa hands-on nga pagkat-on. Ani ang detalye sa maong balita. Nagpahigayon og educational visit ang mga estudyante sa agronomiya sa Silliman University sa Philippine Root Crop Research and Training Center kon PhilRoot Crop sa Visayas State University aron makasinati og hands-on nga pagkat-on og mas lawom nga kahibalo sa panukiduki, produksyon ug pagproseso sa mga lagutmon. Mainiton nga giabi-abi ni Center Director Marlon Tamis ang mga estudyante ug mipadayag og mubo nga mensahe kabahin sa importante nga papel sa PhilRoot Crop sa pagpalambo sa panukiduki, extension services ug mga inisyatiba sa capacity building sa sektor sa lagutmon. Gisundan kini sa orientation nga gipangunahan ni Miss Mary Rose Maniego nga naghatag og kinatibuk-ang pagpasabot sa mandato, panguna nga buluhaton ug mga programa sa PhilRoot Crops. Isip kabahin sa kalihukan, gibisita usab sa mga estudyante ang mga laboratoryo sa PhilRoot Crops, diin ilang nakat-unan ang nagpadayon nga mga panukiduki ug mga pasilidad nga nagsuporta sa research ug development sa root crops. Gisuroy usab nila ang processing facility, diin ilang nahibal-an ang husto nga post-harvest handling ug pagproseso sa mga root crops ngadto sa mga value-added nga produkto. Sa field activities, gipakita ni Science Research Aide Ricardo Maranguet ang hustong pamaagi sa produksyon sa kamote, lakip na ang land preparation, hustong pagtanom, sakto nga paggamit sa abono, ug tukmang pamaagi sa pag-ani. Iyang gihisgutan usab ang sistema sa produksyon sa cassava nga naghatag og pagtagad sa mga benepisyo ug praktikal nga aplikasyon sa intercropping aron mapalambo ang produksyon ug efficiency sa paggamit sa mga kahungaan. Ang maong educational visit naghatag og bililhong praktikal nga kahibalo sa mga estudyante kabahin sa root crop research, production ug pagproseso, ug nagpaligon usab sa papel sa PhilRoot Crop sa pagpalambo sa edukasyon sa agrikultura, inobasyon ug malungtarong mga sistema sa pagpanguma. Gikan sa VSU DYDZ FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Balita nata diton edukasyon, 2.7 bilyones de pesos nga pondo para han Tulong Dunong Program igin-alokar han gobyerno para ha mga kablas nga estudyante ha kolehiyo, base pa kan Congressman Gonzales. An detalye tikang kan kasamang Daisy Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yukot-yukot nga mga estudyante ha kolehiyo nga natikang ha mga pamilya nga makuri an panginabuhi an nakatalaan makakarawat hin cash assistance yana nga tuig. Ini in katapos aprubaran an 2.7 billion pesos nga pundo para han Tulong Dunong Program kon TDP ha ilarom han 2026 General Appropriations Law. Sumala kan House Assistant Minority Leader ug Eastern Samar Lone District Representative Christopher Sheen Gonzales, an nasabi nga kantidad in mas hitaas hin 700 million pesos kumpara han 2 billion pesos nga budget han programa dida han tuig 2025. Gintagan hin duon ni Gonzales nga an pag-ursa han pundo in nagpapakita han determinasyon han Kongreso nga maayudahan an mga gastuson ha kolehiyo, partikular na para hiton mga estudyante nga nagtitikang ha kablas nga pamilya. Naglalaom kami nga ini nga bulig pinansyal in makakaiban han ihap han mga estudyante nga napipiritan humunong pag-eskwela tungod han kakulang hin kwarta, siring ni Congressman Gonzales. Basar han datos han Second Congressional Commission on Education, upat ha kada 10 nga Pilipino nga estudyante ha kolehiyo an diri nakakatapos ha ira kurso. Ini hin haluyo nga may-ada polisiya nga free tuition ha mga state universities and colleges kon SUC ngan local universities and colleges kon LUC. Sumala naman han Philippine Institute for Development Studies o PIDS, an mga nangunguna nga rason han pag-drop out han mga estudyante amo an grabe nga kakulang ha pananalapi o kinahanglan mamiling hin trabaho agod makabulig ha pamilya. An Tulong Dunong Program in maghahatag hin direkta nga bulig ha mga estudyante nga namimiligro bumaya ha ira pag-aram. Bisan kon diri hini nga programa masasalo an ngatanan nga gastuson, dako ini nga bulig agod magpadayon hira ha ira pag-eskwela, dugang nga pahayag han magbabalaod. Ha ilarom han aludaydayan han Commission on Higher Education kon CHED, an mga kwalipikado nga benepisyaryo in makarawat hin 7,500 pesos kada regular nga semestre, o kabug-osan nga 15,000 pesos ha kada tuig nga pag-eskwela. Agod magin kwalipikado, an aplikante in kinahanglan nga naka-enroll ha usa nga undergraduate degree program ha mga pribado nga kolehiyo nga kinikilala han Commission on Higher Education, o kon di man ha mga SUC ngan LUC. Labot pa hini, an benepisyaryo in diri dapat nakarawat yana hin iba nga student aid program tikang ha national government. An Tulong Dunong Program in nakabase ha mandato han konstitusyon nga himuon nga accessible an edukasyon para han ngatanan nga Pilipino, labi na ha mga iginkukuri an kinabuhi. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Daisy Bilizar. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Ug para sa katapusang balita dinhi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, LGU Saint Bernard, malampuson nga nakahuman sa masterclass kabahin sa Sustainable Tourism Management. Para sa detalye, ani ang report ni Rhea Micate. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Malampuson nga nakahuman ang mga Juana sa lungsod sa Saint Bernard, Southern Leyte sa Masterclass on Sustainable Tourism Development nga gipahigayon niadtong Enero 13 hangtod 15 sa Pampanga. Partikular na si Mayor Jocelyn Bungcaras ug Tourism Officer Rhodora Sigora. Amo ang masterclass nagsilbi nga plataporma sa pagpaambit sa kahibalo ug pagpalig-on sa kapasidad, diin gihisgutan ang responsableng tourism governance, mas lig-on nga kooperasyon sa mga LGU ug ang inklusibo ug manugtarong pag-uswag sa turismo sa rehiyon. Sumala sa LGU, ang ilang partisipasyon nagpakita sa lig-on nga commitment sa Saint Bernard sa environment-friendly, community-centered ug resilient nga turismo. Kalabot niini, gipasalamatan sa LGU ang Department of Tourism Region 8 ug sa The Filipino Hospitality sa paghatag og maong higayon sa pagkat-on nga gilauman nga makatabang sa padayon nga pagpalambo sa turismo sa nasod lungsod. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Rhea Micate, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Oras sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:55 na sa buntag. Ug una na lang kami manamilit, Ate Sok, sa atong mga kaubanan para sa programang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngan sa among station manager sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, Sir Dindo Alaras, sa atong kauban sa pikas lawak sa Master Control, Kuya Noel Palugod, ang atong mga OJT, no, intern gikan sa Southern Leyte State University o gikan usab sa Sugod National High School, sa atong mga reporters nga naghatod og balita karon nga adlaw nga Martes. Kini ang inyo kauban, Jevic Epis. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Balik dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, balita sa Northern Samar, NSPPO, dakop an top seven provincial most wanted sa kaso nga carnapping. Pamatian ta an detalye matikang kan Joyce Claire King. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagdakop an Catarman Municipal Police Station kasugbong an CIDJ NSPFU sin usa ka provincial most wanted person sa Barangay Daganas, Catarman, Northern Samar. An suspek nga ginkikilala na si alias Jomar, 22 anyos, lalaki, nakalista sa rank number 7 sa provincial level san most wanted person sa kaso na carnapping. Ginbuhat an pagdakop sa bisa san warrant of arrest nga gin-issue san Branch 28 Regional Trial Court, Catbalogan City, Samar. Inupay an matagumpay nga pagdakop. Gindara an suspek sa Catarman MPS, kon diin siya maupay nga ginpaaram an iya mga karapatan sunod san konstitusyon. An matagumpay nga pagdakop nga ini nagpapakita san matatag nga dedikasyon san Catarman MPS sa pagsunod san batas ngan pagtiyak nga maabot an hustisya, saad ni Police Lieutenant Colonel Cirilo C. Apitin Jr., ACOP. Para sa Bagong Pilipinas, Joyce Claire King, Work Immersion Student san Calbayog City National High School. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat san balita tikang sa aton work immersion student tikang sa CCNHS, Joyce Claire King. Aton oras, 3 minutos na la an nagpapabilin antes mag-alas 9 san aga. Bueno, Ate Sok, Kuya Jevic, Ate V, Ate Micaela, dinhi na nagtatapos an partisipasyon san Radyo Pilipinas Calbayog yana nga Martes nga edisyon san aton programa. Nakaupod naton sa Master Control sira Engineer Joven Cardenas ngan aton work immersion student Roxanne Ramirez, ngan sa ngaran san aton acting station manager Hinar Navilon, ako naman an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas, ngan damo nga salamat san aton tagkontribuer balita, Suzette Pretencio ngan Joyce Claire King. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Ate V. Samtang para hiton amon last nga balita, Sinirangan Samar padayon nga alerto, agrikultura ngan seguridad prayoridad kahuman han Bagyong Ada. Adi an balita ni Jing Lira. Nagpabilin nga high alert status an gobyerno probinsyal han Eastern Samar kasunod han paggawas han Tropical Storm Ada o international name Nokane. Samtang lumabay na an kadagmitan nga hulga, an Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office in padayon nga nagdudumara hin agresibo nga pagbantay han mga paningkamot pagbawi ngan potensyal nga nahibilin nga pagbaha ha hamubo nga mga munisipyo. Ha ilarom han direkta nga superbisyon ni Governor Ralph Vincent Evardone, an gobyerno probinsyal in nagbalhin ngadto hin intensibo nga post-calamity assessment phase. Sumala han Situational Report Number 5, an bagyo in nakaapektar hin kabug-osan nga 46,389 nga mga pamilya, approximately 160,097 ka indibidwal ha bug-os nga probinsya. Ginpatuman an forced evacuation ha 1,211 nga mga pamilya ha bungto han Maslog, San Policarpo, Oras, Taft ngan Can-avid. Nagpahayag hi Gobernador Evardone nga kadam-an han mga residente in talwas na nga nakauli ha ira mga panimalay samtang nahubas na an tubig baha. Ginkumpirma gihapon ni PDRRMO Chief Engineer Tomas Campomanes nga waray nahipatik nga casualty samaran o nawawara nga direkta naatribuer han bagyo. Passable na yana an ngatanan nga dagko nga national ngan provincial nga mga kalsada upod na an mga lugar ha Borongan, Taft ngan Jipapad kun diin nahitabo an minor landslides. Subay han mga report, inabot hin 10,593,000 an danyos ha agrikultura ha bungto han Arteche. An gobyerno probinsyal in naglansar hin multi-phase recovery initiative. An opisina han Provincial Agricultural Services an nangunguna han panhatag han certified rice seeds ngan Upagro organic fertilizer ha mga apektado nga mga parag-uma agod matagan hin dayon nga utro nga pagtanom. Para malikayan an localized rice shortage, padayon an pagmentenar han gobyerno probinsyal han iya prepossession stocks nga 50 ka sako hin bugas kada munisipyo ha high-risk area sugad han Maslog ngan Jipapad. Samtang ginbulkas na han Philippine Coast Guard an suspensyon ha pagbiyahe ha kadagatan han Eastern Samar, mahuman ig-anunsyo han PAGASA nga waray na an tropical cyclone wind signal ha mao nga probinsya. Gintutugotan nga magbiyahe an ngatanan nga sarakyan pandagat, pero ginpapahinumdom an publiko nga maging mabinantayon ngan padayon nga pagmonitor han mga advisory sa panahon. Tikang ha PIA Eastern Samar, Jing Lira, ini an iyo Agenda ha 8. So, yes, Ma'am Sok, tubtob na la daman kami dinhi. At ha ngaran ni Sir Ryan Arento, Regional Director han PIA Eastern Visayas, ngan Sir Samuel Candido, an InfoCen Manager han PIA Eastern Samar, ini hi V Tolentino Gumban. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Miss Micaela. Yes, daghang salamat sa padayon niyong pagpaminaw ning aton tulumanon, ang Good Morning Eastern Visayas. Gikan na sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Micaela Gongora, alang ning atong programa Good Morning Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, nagpapanunubra na kita. 2 minutos na nakalabay alas 9, so it's bye-bye time. Damo na la nga salamat na nag-join na aton, nanmati, nagkulaw ha Good Morning Eastern Visayas han pan-Martes nga edisyon. Ha ngaran han bug-os nga pamilya han PCO ngan sugad man han BSU dinhi naman ha Eastern Visayas, kami nangingimbitar hin kadugangan pa nga mga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Ate Sok, han DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa